Ik bin Karin, ik bin 23 jier en we gean hjoed nei myn skoanmem Jeltsje omdat it kealtsje fan boer Brunia nei har ferneamd wurdt. Wat tinkst wat har reaksje wêze sil? Nou, ik tink dat se hiel hurd moat laitsje. En dat se wol in bytsje skrikt, ja. Dat tink ik wol, ja. Hoi! Oh ja, je moat even ûnder de ding. Wat is dit? Nee, hè? Karin! Nee, dit is echt net leuk. Dit is echt net leuk, Karin. Oh, dat reade kealtsje. Jammer dat hy hjir net echt is. Nou, dan heb ik in ferrassing. Want we gean nei har ta. No? Ja, sametien. Wat binne je my klear? Ja, Nou, prachtich net? Sa, tocht ik. It stiet se moai. Ja, toch? Ja. Ja, dy bliuwt dêr ek hingjen. Ja. Want dat fyn ik wol in hiele eare. Ja, want wat ha jo moai readbûnte kij? Nou, myn heit wie boer en dy hie altyd in readbûnte kij. En dat is toch myn favoryt bleaun. En froeger as famke dan siet ik yn 'e stâl en dan gong ik foar de kij sjonge en mei har prate en dêr fûn ik rêst by. En dat ha ik noch. En jo ha mear foto's en sa fan readbûnte kij hjir yn hûs, dochs? Ja, ja, kloppet. Ik ha dêr in hiele grutte hingjen. En ja, dat lûkt my gewoan oan. Fyn ik moaier as de swartbûnte. Goeie, ik bin Jeltsje. Ik bin Jaring. Goeie. Wolkom. We hawwe in halsbân foar it kealtsje makke. Ja. Nou, dan moatte we probearje datsto dy oandwaan kinst, dat we dat tegearre even dwaan kinne. Sadat se mei dizze, no, mei de freondintsjes, mei dizze moaie fersiering nei bûten kin. No? Hartstikke leuk, dogge we. Is dat in goed idee? Ja, dogge we. Bêst. Tink erom, der leit in bytsje. Ja, mar dat hinderet niks. Nou, en it is de ienige dy't dêr leit. De rest dy stiet allegear. Dy is drok. Nou, it giet eigentlik hiel goed mei Jeltsje it kealtsje. Se is enoarm groeid, hè, want se is wat jonger dan de rest. Hè, mar se is no moai bygroeid, dus se kin no gewoan by de grutte groep. Hè, dus it giet hiel goed, ik bin hiel tefreden en ja, no mar ôfwachtsje hoe't it fierder giet. Nou, Jeltsje, dan krijst dyn halsbân om. Hé, ik bin ek Jeltsje. Hé, wyfke. Toe ja, hâld op. Wat fynst fan Jeltsje? Ja, in moai beestje. Ja. It is dat ik har net thús ha kin, oars woe ik se wol meinimme. Ja. Hè? Ja, no. En dy halsbân stiet moai, hè? Ja, dat past moai by har. Hè? Ja, hy heeft deselde namme as my. Hé. Ja. Hè? Einlik in kealtsje nei my ferneamd. Ja. Jeltsje giet mei har freontsjes en freondintsjes giet foar it earst nei bûten. Nou, wolsto as earste, Jeltsje? En dat is altyd hiel spannend, se moat alles noch leare. Dus ik bin hiel benijd wat der giet gebeuren. Yes. Nou, kom mar. Doei, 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 doei. Kom mar. Oh, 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 oh. Oh. Jousto net safolle om skrik, Trie? Ja, dêr wie dy. Nou, ik fûn dit hiel bysûnder. En hiel geweldich. Ik fûn it echt hiel moai. Echte readbûnte kij yn pleats fan allinnich op in skilderij. Ja, ja dit, nou, dit is moaier natuerlik. Hè? Dit is 100 kear moaier. Ja, ja. En dan noch ien mei myn namme. Dat is wol hielendal bysûnder. Ja, dat fyn ik echt hiel bysûnder.